matematik saya ialah C20S1004. Hari ini saya membentangkan pengerjaan projek panel saya bertemakan setting di mana saya menggunakan main hand and fabric. Medium yang saya gunakan ialah charcoal dan pencil charcoal. Size kertas yang saya gunakan ialah boxboard penuh A1. Sebelum saya menerangkan lebih lanjut tentang lukisan saya ingin menunjukkan video pembuatan lukisan. Let it shine. 하찮은 이 밤의 표정이 이토록 더 아름다운 건 저 별들도 불빛도 아닌 우리 때문일 거야. You got me. 난 너를 보면 꿈을 봐. I got you. 지륵 같은 맘들 속 서로 겹은 서로의 빛 같은 말을 알고 있어. Oke, seterusnya saya ingin membentangkan tentang elemen yang saya gunakan dalam lukisan ini. Elemen yang pertama saya gunakan yaitu bulatan di mana melengkung, lurus dan sebagainya. Elemen yang kedua saya gunakan ialah shading, hashing, cross hashing dan scribing. Elemen yang terakhir saya gunakan yaitu tone dan value di mana menunjukkan unsur ruang bentuk bayang pada sesuatu objek. Maka terhasillah lukisan ini. Itu saja daripada saya. Sekian.